Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob yom, tsis hais cov uas nyob tom vaj tom tsev lossis cov uas tab tom nyob rau saum huab saum cua no. Yog hais tias leej twg pom kuv tshooj YouTube thiab no ces pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab na ib tsoom kwv tij Hmoob. Es peb sib hlub sib pab, es peb thiaj li caum cuag li ib yam li luag lwm haiv neeg na. Es thov kom nej pom kuv no ces nej ho pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab es peb sib caum thiab peb sib ua phooj ywg nyob rau saum huab saum cua no yom. Vim kuv tshooj YouTube no ces kuv twb ua tau tseb no lawm, kuv twb ua tseb no tiam sis kuv twb tub nkeeg ua video ces kuv tsis ua li na, kuv tsis ua li ces thiab muaj muaj hauj lwm mus ua noj nram nroog tej xwb ces muaj muaj hauj lwm ces kuv tsis khoom ua li yom. Ces yog tias leej twg pom no los ho los pab txhawb nqa kuv thiab. Es kuv lug muaj ua tsaug rau peb ib tsoom kwv tij yom. Es cov lug kuv tawm tuaj rau saum huab saum cua no ces tsis muaj dab tsi tiam sis kuv xav tawm tuaj nrog peb tham pem ua si lossis hais txog peb kev txij kev nkawm nyob rau saum peb lub neej uas tiam tam sim no na. Tsis hais nyob rau sab teb chaws twg, sab ntuj twg lossis nyob rau hauv peb lub teb chaws Nyab Laj. Kuv yog tus tib neeg nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj tiam sis kuv pom tau hais tias peb cov Hmoob uas nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj no mas nws tiam no mas nws txawv kawg nkaus li lawm, tsis zoo li tiam ua ntej. Tau muaj plaub tsib rau lub xyoo uas ceev ceev los no ces cov Hmoob nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no cov ib nrab neeg ib yam peb cov no, 20 tawm xyoo ib yam peb cov no mus rov qab 40 xyoo rov hauv na yom, mas sib nrauj sib tso thiab sib nrauj sib tso heev heev kawg nkaus li. Tus txiv los nrauj tus poj niam, tus poj niam los nrauj tus txiv. Tej cov mas yog tim ob leeg es nyob tsis tau ua ke lawm ces nyias kuj nyob nyias, tiam sis tej cov no mas peb tsoom kwv tij na, peb tsoom phooj ywg yom, nej nug kuv tham na, tej cov mas yog tim cov txiv neej, tej cov mas ho yog tim cov poj niam no na. Tiam sis kuv hais rau nej paub hais tias feem ntau uas yog cov tib neeg Hmoob nyob npaj npaj noj toj siab mas feem ntau mas yog tim cov txiv neej ua ntej na. Peb cov txiv neej kuv thov kom peb txhob tis coj li no thiab. Cov laus sij muaj ib lo lus hais tias, noj mov nruab zog qab tshaj mov hauv tsev. Tiam sis ib lo lus no yog ib lo lus yuam kev xwb. Ntawm no ib lo lus no yog thau cov laus sib hais kom sib tawb pem lossis sib tauv pem kom nyob nyog kom tej zaum ua sib ua teb los yog sib pauv zog mus ua dab tsi kom lawv sib plhaw pem kom muaj muaj siab ua teb, muaj muaj siab ua noj haus, kom muaj muaj siab ua qhov hauj lwm kom txhob nkees nkees xwb. Ces lawv sib tawb li no, tiam sis peb tiam hluas tam sim no mas peb khaws lo lus no thiab peb tsis nkag siab mas peb tias noj mov nruab zog qab tshaj mov hauv tsev. Tiag los mas, cov laus pheej tias noj mov nruab zog qab tshaj mov hauv tsev tiag tiag. Koj noj mov, koj noj noj koj cov mov hauv tsev kuj yog mov nplej, tiam sis koj noj noj ces koj nug nkaus tsis qab, pluag twg los koj kuj noj koj cov qub mov kuj tsis qab, tiam sis lawv cov tau kuj yog cov mov cov noob nplej ib yam koj cov thiab xwb, tib yam nplej thiab xwb, qab ib yam thiab xwb, tiam sis koj ho sawv ntawm koj lub qhov rooj mus, koj mus noj lawv cov tau ces zoo nkaus qab tshaj koj cov lawm. Qhov no tau peb Hmoob pheej hais li no thiab pheej coj li no, pheej puas tsuaj los vim yog peb Hmoob pheej coj zoo li no yom. Mas yog li ntawd kuv thov kom peb cov txiv neej yuav tsum pauv hloov. Peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, thov kom peb txhob tis ua siab phem rau peb tus poj niam thiab. Peb txawm yuav mus khwv noj khwv haus pem roob nrag hav nrag nroog lossis cig kaum dej kaum hav qhov twg los peb yuav tsum ua siab zoo rau peb cov poj niam. Peb tus poj niam hlub hlub peb, peb yuav tsum ua siab zoo, peb tsis txhob tis ua siab phem rau peb tus poj niam thiab na yom. Peb yuav tsum hlub peb tus poj niam thiab, vim mej puas paub hais tias poj niam na, poj niam yog ib tug siab muas muas ces poj niam hlub hlub yus os. Feem ntau mas poj niam yeej hlub txiv neej xwb os, tiam sis txiv neej mas yeej yog ua siab phem tag li xwb. Tej cov mas txiv neej mas nws mus, hais ua, nws mus tham tham hluas nkauj thiab mus ua ua loj leeb ua dog dig ces poj niam tiv tsis taus ces poj niam thiaj li sib nrauj. Ces thiaj li lub neej thiaj li tawg lawm, lossis poj niam thiaj li mus pom txiv neej ua li ntawd ces poj niam cia li mus ua dog dig ces lub neej thiaj li tawg tag. Es peb yog ib tug txiv neej peb tsis txhob tig mus li ntawd. Txawm lawv yog ib tug poj niam los lawv yeej muaj siab muaj ntsis ib yam thiab. Peb yuav tau, peb yuav tsum hlub kom tau. Txawm hais tias peb yuav tau peb hlub kom tau es peb tsis muaj ib pob nyiaj hlub kom tau los peb yuav tsum muab peb tus kheej thiab peb lub siab lub ntsws no nrog nws ua niam txiv kom tag ib sim neej kom tau. Tsis yog hais tias peb muab nws yuav los laim rau ntawd peb cia mus tham hluas nkauj ua dog ua dig, yam tsis paub hais tias nws yog yus tus poj niam li. Yam cov laus sij hais thaum tshiab ces xav yuav tiam sis thaum qub ces ho tsis xav yuav, peb tsis txhob ua li ntawd. Thiab peb yog ib tug txiv neej, thov kom peb mus txoj kev twg los kom peb mus, peb xyaum ua ib tug txiv neej ncaj ncees me ntsis thiab. Peb txhob tes ua ib tug txiv neej ua tawm rooj plawg ua mus ua noj dhau ntawm poj niam qhov muag mus deb lawm txheej ib ob lub hlis ib ob xyoos ces peb txawm cia li mus muaj phooj ywg lauj, muaj hluas nkauj keeb lauj, lossis muaj lwm tus nyob ntawm yus ib sab lauj. Yus tus poj niam tseem nyob ntawd tiam sis yus ho mus keeb dua lwm tus nyob hov ntawm lwm tus qhov chaw nyob lauj, lossis ho mus tham lwm tus puag lwm tus pw lauj, nrog lwm tus pw lauj, ua mus ua tuaj ces lawv paub ces, poj niam paub ces lub neej tawg tag. Muaj ib txoj lus hais tias kev txhaum zais tsis tau no na yom. Txawm leej twg tsis muaj ib tug txheeb tus ze pom, tsis muaj ib tug neej tus tsav pom, koj poj niam tsis nyob ntawd poj niam tsis pom, kwv tij tsis pom, tiam sis muaj ib hnub twg ces yeej yuav muaj neeg hnov. Ua cas kuv hais li ntawd? Vim yog hais tias txawm koj mus tham hluas nkauj, koj mus nrog hluas nkauj pw, koj mus nrog hluas nkauj nyob tsis muaj neeg pom, tiam sis muaj ib hnub twg kev txhaum zais tsis tau ces koj mus keeb koj ib co phooj ywg los koj ib ob pab pawg kwv tij koj xav tias koj ntseeg siab dhau lawm. Thaum uas tab tom noj mov haus cawv haus npias lossis haus npias qhov muag daj ces koj piav tham rau lawv ces lawv hnov ces lwm zaug lawv nrog lawv cov phooj ywg ces tham ces qhov muag daj ces lawv rov qab muab tham rau lawv cov phooj ywg, ces lawv cov phooj ywg rov qab tham rau lawv cov kwv cov tij lossis cov phooj ywg, ces tham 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 li ntawd ces kuj tham tuaj txog ntawm koj neej koj tsav lossis koj kwv koj tij hnov, lossis koj phooj ywg hnov ces ua mus ua tuaj ces koj tsev neeg hnov, koj poj niam hnov ces kuj muaj teeb meem. Ces lub cuab lub yig kuj tsis thaj yeeb ces peb Hmoob sij hais ib lo lus hais tias kev txhaum zais tsis tau no na. Peb kev txhaum mas peb zais tsis tau nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Peb txhob xav tias peb ua tag tsis muaj neeg paub tsis muaj neeg pom ces tag li, tiam sis tsis tag. Zais tsis tau li os phooj ywg, muaj ib hnub twg koj tus poj niam yeej paub tias zoo li cas ua no. Yog li ntawd peb cov txiv neej peb tsum paub, peb yuav tsum paub hlub peb tus poj niam. Mej xav mej cov poj niam hais tias, poj niam na yog nej muab xav xav, yog tias yog tus txiv neej uas tau cov poj niam uas tsis hlub mas kuv tsis hais os. Tsis hlub mas kuv tsis hais thiab poj niam phem, poj niam tsis hlub li no mas kuv tsis hais os. Tiam sis feem ntau yog cov txiv neej uas tau cov poj niam hlub na, nej muab nej tus poj niam ntsia ntsia mas nej muab xav xav na, nej mas zoo li cas xwb tiam sis kuv na, muaj qee lub sij hawm mas poj niam nyob ib qho na, poj niam nyob ib lub txaj na yom, poj niam zaum ho kuv pw mas kuv muab poj niam ntsia ntsia tag mas kuv saib saib mas tab ncuab poj niam kawg kev li na. Kuv tab ncuab qhov twg? Nej puas paub tab ncuab thiab? Tab ncuab poj niam rau lub sij hawm tias ua cas yus tus poj niam yog tus nyob tom neej tom tsav tom niam tom txiv niam tais yawm txiv tseem lub ntuj tsim li ntawd los hlub yus los nrog yus nyob, Tsis tas li ntawd los nws tuaj yeem muab nws tus kheej thiab txoj sia coj mus pauv kiag ntawm koj na yom. Ua cas kuv ho hais lo lus tias pauv kiag ntawm koj? Vim rau qhov tias koj muab me nyuam rau nws. Kuv xav tias yog kuv yog ib tug txiv neej yog na, yog tias thaum kuv muaj ib plab me nyuam lossis kuv yuav muaj me nyuam mas kuv ntshai tag kev li los. Ntshe kuv yuav mus zoo li cas li. Tiam sis poj niam tsis ntshai. Poj niam muaj qhov hais tias kuv yuav yug me nyuam lawm, kuv yuav so lawm. Tiam sis nej tab ncuab, nej puas paub tab ncuab na, poj niam na, yug me nyuam tsis paub tias nws poob npaum twg roj ntsha, nws poob npaum twg nws tus dag tus zog thaum uas ntsub nws tus me nyuam, nws poob npaum twg hws, nws poob npaum twg lub kua muag thaum nws ntsub nws tus me nyuam. Thiab tsis tas li ntawd, nws cov sauv ntshaav lossis cov sauv uas nyob ntawm nws tej plab tej duav no, nws xya tau ib tug me nyuam, yuav sab nws npaum zoo li cas. Nej puas paub tias nej puas hlub nej cov poj niam? Nej cov poj niam, yog tias tus tsis hlub nej es nej hlub hlub nws es nws mus ua dog ua dig ces cov no kuv tsis hais na. Tiam sis cov poj niam uas nej tab tom nyob rau lub neej uas poj niam thiab nej sib sib hlub lossis nej tsis tshua hlub nej cov poj niam na, kuv hais rau nej cov txiv neej na, nej tsis tshua hlub nej cov poj niam, nej cov poj niam hlub hlub nej na. Nej cov poj niam hlub hlub nej es nej pheej khwv khwv lub tswv yim phem es yuav ua tswv yim phem rau nej tus poj niam na. Kuv hais rau nej tias nej txij hnub no mus nej tseg kiag na, tso plhuav na. Lub ntuj pub nej muaj nej ib tug, nej kav tsij hlub nej tus xwb mas nej tsis txhob tig mus tham tham lwm tus. Ib yam hais li uas thaum ub mas kuv muaj ib co phooj ywg, kuv muaj ib co phooj ywg, peb ua hauj lwm ua ke ces phooj ywg txiv neej xwb os, tsis yog phooj ywg poj niam. Ces peb tso tso dag ces kuv cov phooj ywg ntawd, kuv muaj ib tug phooj ywg ces nws tham tham los ib tug Hmoob ib tug poj niam mas yom, tiam sis tsis yog tham hlo, nws tham xov tooj xwb. Tham xov tooj xwb ces tus phooj ywg ntawd mas kuv yuav tsis hais npe na thiab kuv tsis hais chaw nyob ne, nyob dua lub xeev na. Nws kuj tham tham hluas nkauj hauv nws lub xov tooj xwb, mas kuv tias, poj niam los yog leej twg na? No ces nws hais tias lawv poj niam xwb. Kuv tias, ub, dag los tiag koj mus tham lawv poj niam na? Nws tias, ub, tham hauv Facebook xwb tsis ua cas li, thiab nws tham kuv ntej ces yus kuj tham xwb. Ces nws kuj nrog tus hluas nkauj ntawd mas sib tham na. Nws nrog tus hluas nkauj ntawd sib tham sib tham sib tham sib tham hauv Facebook mas kuv li tso tso dag na. Nws ib nyob ua ke mas kuv li tso tso dag rau nws hais tias, npawg, ua li kuv tso tso dag thiab kuv hais ib co lus no mas, cov lus no mas kuv hais lus, ib yam lawv hais kuv hais lub paj xwb na yom. Kuv hais tias, npawg, o, koj pheej tham lawv poj niam, kuv noog koj, koj puas tau noog hluas nkauj mas? No nws hais tias, noog dab tsi, noog ua cas no? Koj puas tau noog koj tus hluas nkauj hais tias, koj Hmoob tus poj niam koj hais tias, peg nej ko puas muaj tawv kiav theej thiab puas muaj tawv nyuj qha qhuav no mas? Muaj cov tawv nyuj, cov laus muab ua hlua kab cuam los hlua kab nkhib ev tawg na, puas muaj cov ntawd qha qhuav? Yog tias muaj no mas txhob tham lauj, yog tsis muaj no mas tham, ho muaj mas koj txhob tham no npawg lauj. Kuv hais tiag tiag phooj ywg, koj tham mas muaj ib hnub twg li ko mas kuv pab tsis tau koj los. Yog muaj tawv nyuj thiab, tsis tas li ntawd los peb Hmoob mas muaj muaj tawv nyuj thiab muaj muaj tawv kiav theej na yom, mas zoo dua txhob tham. Kuv hais li rau nws na, ces nws kuj luag luag, nws kuj tsis paub, nws kuj tias, hu, tawv kiav theej, tawv nyuj thiab kiav theej yog dab tsi no? Koj tsis paub cas li los. Yog tias lawv muaj mas txhob tham na, txawm tsis muaj los peb Hmoob mas yeej muaj na, mas koj txhob tham zoo dua. Tawv tawv nws peb luag luag, kuv li tias, koj tham ntau tus ko ces lawv muab koj ntes ces lawv muab tawv nyuj nplawm koj ntag li ho, khi koj nplawm koj, xuas tawv kiav theej nplawm koj ntag ho npawg ho. No ces tus npawg ntawd li tas, Ub, kuv kuj xav yog koj ua npawg hais thiab os, tiam sis vim muab tus poj niam no thab kuv ua ntej na. Ub, loj siab zoo nkauj thiab thab kuv fev ua ntej, ces kuv tham vim rau qhov tias nws tsis tuaj ua zog na, nws tuaj ces kuv twb mus tham los tiam sis nws tsis tuaj, kuv ntxhua tham peb hnub kuv mus pem tsev kuv mus tham. Ub, koj tsum kiag na, koj tsum thaum ntxov ntxov mas thiaj li zoo na, koj muab tham li ko peb hnub koj muaj siab rau nws mas koj mus ntsib mas noj mus tham lawv poj niam mas tham tsis tau, tham lawv poj niam mas zais tsis tau thiab koj mas tsis muaj ib tug tib neeg nyob ntiaj teb no mus tham lawv poj niam lawv muab tsis tau. Lawv muab tsis tau koj tiam sis muaj ib hnub twg lawv yeej muab lawv tus poj niam khob ces lawv tus poj niam, lawv kom lawv tus poj niam ntxias koj tuaj ces lawv yeej muab tau koj xwb. Koj yuav tawv dhau na, yog koj mus noj lawv poj niam yeej noj tsis tau na. Kuv hais li ntawd rau tus npawg ntawd ces vim rau qhov tias nws kuj yog ib tug tib neeg muaj poj niam thiab ces kuv thiaj li hais li ntawd rau nws. Ces kuv hais li rau nws ces zaum twg zaum twg kuv twb hais ces ua nws txaj muag nws kuj tsis tham thiab, nws kuj tsis tham lawm thiab. Ces peb ib tug txiv neej yawg nyob yom, peb ib tug txiv neej yawg nyob peb tsis txhob tis zoo li no yom. Peb mus qhov twg los thov kom peb ho hlub hlub peb cov poj niam thiab peb tsis txhob tis khwv khwv siab phem rau peb cov poj niam thiab peb yuav tsum ua zoo rau peb cov poj niam yom. Kom yam hais yus pom lawv cov me nyuam ua ntsuag hauv YouTube no xwb yus twb pab lawv txom nyem txaus lawm na. Tej tug poj niam, tej tug txiv muab poj niam tso na, ua poj niam mus yuav txiv na, tshuav cov me nyuam na, txiv mus yuav niam yau, mus raws niam yau rau qhov rau qhov lawm na. Tshuav cov me nyuam na nyob ua ntsuag na tsis muaj tus hlub na, txom txom nyem na. Yog hais tias txoj moo tsis muaj es yog koj xiam lossis koj tus poj niam xiam lawm no ces kuv tsis pom qab hais na. Tiam sis yog hais tias koj tus poj niam tseem hlub koj na, thiab koj tseem nrog koj tus poj niam ua neej na, zoo dua thiab qhov zoo tshaj mas neb rau rau siab khwv hlub neb cov me nyuam na. Koj tsis txhob tis, ib yam peb Hmoob txhob tis mus phov phov siav tuag na, cov ib tsoom phooj ywg yom. Yog leej twg tab tom nyob rau lub maib lossis lub qeb no mas leej twg cia li tso tseg na. Tsis tas li ntawd los peb cov txiv neej na, mus, ib yam kuv hais, mus tom nraud mas nej tsis txhob mloog cov uas zoo li no na. Yog tias nej cov poj niam mas yeej muaj tej hom zoo thiab os, yeej muaj tej hom zoo thiab. Nej mus nrog lawv hais lus na, poj niam mas muaj tej hom mas zoo, tej hom mas ncaj, tej hom mas tsis ncaj na. Cov uas tsis ncaj mas kuv qhia nej, cov tsis ncaj mas no, nrog nej hais lus, nej nrog nws hais lus kuj bình thường lossis kuj tham mab das xwb, nej kuj nrog nws hais lus tham mab das ib yam li uas tsis tau xav tias yuav tham nws los xav. Nws noog koj tias koj nyob twg ces koj kuj qhia, koj tias koj nyob no no ces koj kuj tias koj nyob, nej nyob twg thiab no xwb ces ua no ces tsis tau xav tias tham no na, tsis tau xav tias tham no. Ces koj kuj noog nws li no xwb tag ces koj kuj tsis tham nws no na. Ib yam kuv na yom, ces muaj neeg noog li ntawd kuv tiam sis kuv tsis tham, tiam sis koj lossis kuv peb paub tias tus poj niam uas yuav tham koj mas zoo li cas. Nws tias, o, koj nyob no no tuaj los, nws noog tias koj puas tau muaj poj niam, koj tias koj muaj lawm, tiam sis nws tias, o, muaj poj niam los, muaj poj niam xwb, koj twb tsis tau hais tias koj yuav nrog nws ua phooj ywg no na, tiam sis nws ho hais ib lo lus tias, yog tias ua poj niam, yog tias muaj poj niam tab sis ua phooj ywg xwb tsis cas mas. Koj nrog nws hais lus tham mab das xwb na, tiam sis nws ho nrog koj tham tham ces nws ho hais ib lo lus tias, txawm koj muaj poj niam los hais lus phooj ywg xwb tsis ua cas mas. Cov no ntag lauj, cov no yog cov uas tab tom yuav muab koj rub mus rau txoj kev uas koj nplam koj tus niam tsev zoo zoo os, yog koj tsis ceev faj na. Thaum uas koj tseem nrog koj tus niam tsev nyob, koj tham cov no tus neeg kws poj niam uas lossis tus hluas nkauj uas coj zoo li no na, mas nws ntaus maiv tuaj koj mas hu xov tooj rau koj thiab koj hu xov tooj mas, vim kuv tsis tau hu dua tiam sis kuv muab xav mas nws yuav hais li no na. Piv xav ib yam nws no na, xov tooj no yom, xov tooj ib yam kuv muab qhov no piv tias xov tooj na yom, mas nws yuav hais tias, tus hlub, los sis tias phooj ywg, los sis hais tus hlub los sis phooj ywg na, nws tias, tij laug, koj ib yam uas puas kav ib hais lus tas no, hais tiag tiag koj puas kam na, yog koj kam no kuv li hais, koj tsis kam kuv tsis hais thiab os no na. Thaum no koj nrog nws hais lus ntev niaj ntev xyoo los sis ntev niaj ntev hli mus ntev xyoo ces koj qaug siab rau nws os, ces koj tsis ceev faj ces nws yuav hais tias, kuv hais qhov koj puas kam yom? Hais los mas saib yog dab tsi. Mas nws kuj hais tias, yog koj kam mas li hais. Koj hais tias kam lawm ho, kam ho. Nws tias, ua li mas kuv hais mas txhob xav cas rau kuv lauj. Koj tias tsis xav li cas li os. Mas nws txawm pib hais li no na, nws tias, koj kam no nrog koj tus poj niam kuv los nrog koj nyob yom, kuv saib koj zoo zoo nraug thiab kuv twb nyiam nyiam koj thiab, kuv twb nyiam koj los ntev na, tiam sis koj tsis paub xwb os. Txawm yog cov zoo li no mas yog cov kws tab tom yuav muab koj rub mus rau txoj kev uas koj nplam koj tus niam tsev na peb ib tsoom kwv tij. Peb yuav tsum ceev faj rau lub sij hawm no hos, yog tias peb tsis ceev faj, peb nplam peb tus poj niam, nplam peb cov me nyuam, txog thaum kawg peb lub neej yuav txom nyem ntsuav na. Yog leej twg yog txiv neej no ces noog kuv cov lus no na. Ces kuv lub sij hawm los ntev loo thiab ces kuv lug muab tham tso tseg li no ces lwm zaug rau kuv mam tham peb cov poj niam li na. Kuv mam tham rau peb cov poj niam sab, peb mam li soj qab noog seb kuv ho tham mus zoo li cas thiab cov poj niam ho coj tus cai zoo li cas, cov poj niam uas tsis ncaj ho coj zoo li cas thiab cov ncaj ho coj zoo li cas na yom. Sib ntsib li no xwb, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.